Anoi írsudune, anoi bésudune, anoi koyang dune, no toyang dune. Oi. Ami tolo lamda gídung. Manam koné. Gípela sudung. Gípela sudung. Odo sin ganto. No erila motai. Motai. Gípela suye yirda na pe. Kono de. Okoman kai pegu mo dole mane patran. Dole. Video kané takam régam lopé kumríksudung. Régam silo Dhakuakhana, Matmora, Porkhamon, Dolu. Dolu sopé gídung. Ngolukké Mising régam aralo bí lékém aipé anu nitom, oi nitom tomdungai. Ngolukké Onathar Mopun, Omiyo Pegu, kaimé silo ajjoko ríksudung. Kai sangola dung? Sangolu, sangolu. Kai nokko sopé gípom dangu aipé excited la dungai longko kobo. Kintu gípé gípom da gílama bil dungai. Silo kaimé ríksula aipé mapodung. Dhonnobad. Kumríksu Mising réngamém. Ngok amin Omiyo Pegu, Dolung, Matmora panchayat lok, Borkhamon Dolung. Ngom soma ngom ngotai lekeké jaji, supak ngom okode Brahmaputra le ané majot dungkang. Silo Kherkota College hi kaise, Kherkota College lotta ase. Kherkota College lotta so ngolu Omiyo Pegu kaimé ríksudung. Ngolukké ruilo dung, silo bík anu nitom tomko araso, ajjoko kanam sunam légang, ngoluk ruiso dung. Kai bí ajjoko kangkin supoto, amin dé minbí supoto kaiké. Kumríksudu, ngok amin Soilen Pegu. Soilen Pegu. Kaiké dolung? Bumamiri. Bumamiri. Bumamiri, o. Kai bí silo ajjoko tablis nam ajjoko mandum sé ngolukké Omiyo Pegu, kaiké gan moko araso. Odokké ré bura bugam dung, bura bugam ajjoko kangkin supoto. Deni Pegu kai bí, Deni Pegu bíkké Ekuria dokké. Silo kai, Omiyo Pegu kai bí, nitom ko tombi ai huma burung dulu. No, Onathar Mopuném nang ulu talla gídung. Kai, Akashbani Dibrugarh Radio Center do no, idulokké nitom tomkan. Kiman sonot no tolop gíla? To, komse kom ngolu 1995-6 man. 95-6, odo ara do. Ara. Kaimé séko gíbodungan tolop? No to do gítík potta mangai tani. Ere, বিশেষভাৱে তাত অৰিহণা দিছিলে পবিত্ৰ পেগু। পবিত্ৰ পেগু ছাৰ, অ, দীপ্তিৰাণী পেগু বাইদেউ ké min. আচ্ছা, আচ্ছা। Bí amna ko minparu sir. নিশ্চয়, নিশ্চয়, minpai ngok kai ké. আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তাতে অনুপ্ৰেৰণা দিছিলে ngok পবিত্ৰ bíyané ngolu All Assam Mising Higher Secondary sok প্ৰাক্তন প্ৰিন্সিপাল ইন্দ্ৰেশ্বৰ পেগু kai. অ, ইন্দ্ৰেশ্বৰ পেগু ছাৰ। হয়। Bítu ngolu Mising réngam aralo aipé tankanam mopuné mala. হয়। Léko léko tani modhur ara gonta. Léko léko tani boko pai ro নিশ্চয়। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। Émna silo kai nokké anu nitom ko ngolu taiye. Sé এটা মোৰ সৰুতে লিখা গান আছিলে আৰু, এনে এটা পৰিৱেশত কেতিয়াবা বহি থাকিলেও গানবিলাক সৃষ্টি হৈছিলে তেতিয়া। তাৰ কাৰণে মই লিখিছিলোঁ। আচ্ছা। Ere mung ranga ajong moka bidu. Ai mam tai silo pilang ranga ma. Polo lolado ríksola kugam gela. Yumdang airdo toyal dulang gela. Yumang manbo nom kabela. Miksam duduna sinangola. Mikpan pamala sina. Mitpan lato mane. Menok pamala sina. Menok lato mane. Polo lolado ríksulang kugam gela. Yumdang airdo toyal dulangam gela. Yumang manbo nom kabegla. Miksam duduna sinangola. Mikpan pamala sina. Mitpan lato mange. Menok pamala. géla siné. Méno géla tomangé. Silo ngok domírté mukang kamang, silo ngok amosé sar sarmang, silo ngok kéraso okosin kamang. Silo ngok domírté mukang kamang, silo ngok amosé sar sarmang, silo ngok kéraso okosin kamang. Kabla dudago, méla dudago, kabyok bayoka, émné ko kamang. Polo lolado, ríksulangku gémgela, yumdé airdo, toya lulang gémgela, yum mangé manyébo, nom mingkabegla, miksém duduné sina ngola, mikpan péméla siné. Mitpan latomangé, ményok péméla siné, méno géla tomangé. Kai, gan sé okolai cinemangkul duné ngolu Mising cinemangkul? Kamang, cinemang. Supak kamang, recording হৈ গৈছে গানটো। Recording হৈছে। Sém ngo momang tung Poba Gorom bito. Poba Gorom gan dém mola recording কৰিলে ngo ভাল লাগে দি দিলোঁ আৰু। Recording to mane Dibrugarh. Ngo sém recording to ma. Éné ngo ngolen gelato. Oke, bulu বিচৰাৰ কাৰণে মোক ভাল লগা এটা গান দিয়ক, kai émna ngo দি দিলোঁ, sang. Noloi mobom to মোৰ নাম লৈ পিনে এনেকৈ দি দিলোঁ। Ajjok মাজত অন্তৰাত অলপমান খেলি মেলিকে গালে আৰু অলপমান খেলি মেলি মানে অলপমান কিবা কিবি মছলা সোমোৱাই দি পিনি গালে আৰু। অলপ mixture কৰি দিলে। বেয়াও লগা নাই। Baki Dilip, ya, বেছি program নকৰোঁ এই। আৰু এটা। Mo Anunitum dém ngom besi moyara, Oinitum. খুব মৰমৰ ngok গান আৰু। আচ্ছা। Kayuma gílang kano, mémana dunamko ngokolo bombilangka. Mémana dunamko ngokolo bombilangka. Anu dé tage ayamílona, anu apuné punyamílo. Anu dé tage ayamílona, anu apuné punyamílo. Kayuma gílang kano. Mémana dunamko ngokolo bombilangka. Mémana dunamko ngokolo bombilangka. Asi no namsé boje kabong, kamanam asin boje kabong. Asi no namsé boje kabong, kamanam asin boje kabong. Onam manam dé yonnu sula. Ongo ngo sanpé sanduné ngo. Ongo ngo sanpé sanduné ngo. Anu dé tage ayémílona. Anu apuné punyémílo. Anu dé tage ayémílona. Anu apuné punyémílo. Kayuma gílang kanoé. Mémana dunamko ngokolo bombilangka. Mémana dunamko ngokolo bombilangka. Mémana dunamko ngokolo bombilangka. Kai nitom sé arang arang gan nang gídung. Omyo Pegu kai gan kírísé. Aipé asin arang arang bopé dengara. Aipé. Bukalam mélo, lekek lam mélo. Yuttalam yuttalam lam gídung. Manam koné. Gípela sudong. Gípela sudong. Odo sin gan to, méréla motai. Motai. Gípela suye yirda na pe. Oh, kono de. Okoman kai Pegu mo Dole mane patran. Dole mane. Dole mane, no Pegu i. Pegu Dole mo luis pai mane. Ngom leko daríksula. Acha. Yira yira no. No masina ngo tídak rongki rongkil ngo. Ngom leko daríksula yira yira no. No masina ngo tídak rongki rongkil ngo. Édíla yatara duyémíl. Édíla yatara duyémíl. Bina asipé biríksuyéno. Sarna sarpé saríksuyéno. Yumdang airé ayémíl. Édíla asina oyémíl. Ngom leko daríksula yira yira no. Kai nolu géradon bina সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ nane babu bulu. হয়, সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ dé dírbídém actually babu bí আগত do babu bí মানে মহাভাৰত ৰামায়ণ পঢ়ি থাকে। বাবু মানে তেতিয়াৰ দিনৰ অৱশ্যে চেম্পিয়ন মানে ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট লৈ পিনি বাবুল গান মমাই, কিন্তু একদম বোলো 6মান কলো বোলো যথেষ্ট গাইছিলে আৰু বাবুল তাত গৈছো থাকানা। বাবু মিব্বা আছিল লগতে। বাবু আমি মানে ওই Baparan Pegu. Baparan Pegu. Kinamam se bega dek side sipam ne nam doctor rokom salenda ene kaput gela. আচ্ছা। বহুত ৰেকৰ্ড আছে, mang kaman danim, ne mang kaman ro, এইটো ভাল ৰেকৰ্ড আছিলে বাবু। Ngok kai এইটো সুভাষ পেগু গৈছিল ন, সৰুৰ পৰাই কালচাৰ কৰে। Ngok kaika ভতিজা আছে ফিৰোজ পেগু, অসমৰ। ফিৰোজ পেগু ngoluké Mising réngam aralo kaipé জনপ্ৰিয় এক্টৰ। এক্টৰ। মোৰ ভতিজা হয়। Firoz Pegu ké no baboye? Baboye. অ, আচ্ছা, আচ্ছা। Firoz Pegu প্ৰথম চিনেমাত মই পদাৰ্পণ কৰিছোঁ, ngolu ঐচিৰি নাম এটা কাই এলবাম এটা বনাইছিলোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। এলবাম মই লিখিছিলোঁ। ঐচিৰি do হেঁপাহ আছিলে, চিনেমা কৰাৰ বহুত হেঁপাহ আছিলে বেচেৰা। তাৰ কাৰণে এক্টৰ কৰি পিনি তেতিয়াৰ পৰাই আৰম্ভ কৰি দিলে আৰু অভিনয়। আচ্ছা, আচ্ছা। Réngam silo ngoluké Omio Pegu kai bí anu nitom aipé tatpotaranpé banyi bomko tombito. Kai oi nitom ko tayo supak nokké tatpon bom. Tombi banyo ko. Tombi banyo ko dé. Torulota Kutumuni, ayang ayang kinda kamna bu eta. Ngolu kai lekek ril. Lekek Reels Studio. Odo. Okol ikané kai recording studio? Kaibo. Guwahati Nataraj Studio ikai. Nataraj. Odo kaibi yame? Yame to ne, to kenggen yame, yame mon yame lana da. Sondan Pegu lamaro yame. Take অলপমান আহি, ajo. Ai noi, írsudune. Ai noi, bésudune. Ai noi, koyal dune, no toyal dune. Oi aru nafsi do boi. Rumang amil turang honge dule dagai. Ru nafsi do rumang amil turang honge dule dagai. Anok kera dumo gela kalang honge dule dagai. Anoi írsudune, anoi bésudune, anoi koyang dune, no toyal dune. Oi. Ngok asin bari odo nomle tagapu nopé. Ngok asin bari odo nomle tagapu nopé. Ayamla anoi deng abilang popéropé. Anoi írsu popé, anoi bésu popé. Anom ami kamang kol dosu popé.